Tulog? Tulog na. Tayo. Kala ko nanunundag ka. Tulog na pala yan. Sarap ng tulog ah. Ha? Dito tayo sa loob. Andito na tayo. Dito lang. Felix, gising na. Dito na tayo. Pin, isa, pin. Sit down ka. Sit down. Babash. Truck. Buyer namin nandun sa likod. Sumusunod. Buyer. Buyer. Parang sinasabi. Buyer. Mak. Tricycle. Ginawa ko. Moo. Wow. Many moo. Mini moo. Na. Hospital. Say, hospital. Ah, hindi kaya. Hindi kaya yung hospital. Jollibee. Jollibee. Macdo. Dakdo. Down. Up. Very good. Mama. Papa. Love. Ayaw mo yung love? Tayo tulog. Ito? Felix! Felix tumakbo. Go, Felix! Si Jiboy, dito ka yan. Huwag dun sa may bato. Felix! La! Dito kayo sa damosiin yan. Diyan kayo. Felix, no. Doon na yung dalawang kuya. Doon na yung bulilit. Doon, tumakbo. Ikot-ikot. Doon no, go there to kuya. CJ, CN, liko na liko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Felix. Yay! Wish ka na, wish. Yay! Blow the candle. Wow. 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 Wow, sabaw. Wow. Hi guys.
it's April 3, 2025 and the time check is 8:25 ng gabi. Andito kami sa loob ni Mitsu. Kasama ko si Felix kasi si Felix ay makulit. Takbo na takbo doon sa may court. So, pahinga muna kami kasi pagod na si Mama humabol, oh. Si Papa ay nagkakabit ng foam brick sa aming notary office. Happy birthday! Woo! Dance Mama and Felix! Lono! One more! One more tugtog, please! Go! Go, Felix! Dance! Dance, Felix, dance! Tignan mo kasi Mitsu kung meron. Meron siya dito. Red tapos. Ito meron tapos. Hindi pati red. Oh, ato. Opo. Where's the moon? Did you see the moon? Where? Where's the moon? Sa bahay. Yes. Alas 12 na yata. Gugutom na naman ako, baby. Tutulak niya. Ayaw niya. Seloso. No. Put your right foot up, you put your right